Halo sahabat sehat, jumpa lagi dengan saya Dr. Gunawan. Video kali ini, saya akan membahas tentang gejala suatu penyakit yang pernah dialami oleh semua orang atau semua masyarakat, terutama di Indonesia, yaitu batuk. Jadi, sobat sehat, sebenarnya batuk sendiri bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan gejala dari suatu penyakit. Mari Anda dengarkan dulu penjelasan tentang apa itu batuk. Batuk adalah respon alami tubuh ketika ada benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan Anda. Hal ini dipicu oleh sistem syaraf yang terdapat pada sistem pernafasan, sehingga membuat kejang pada otot dada untuk mendorong udara keluar dari paru-paru dengan kecepatan yang sangat luar biasa. Dan menurut perhitungan para peneliti, pernah diteliti bahwa kecepatannya adalah sebesar 300 mil per jam. Sobat sehat, infeksi saluran pernafasan akibat virus adalah penyebab utama dari sebagian besar mereka yang mengidap batuk, dan juga terdapat beberapa penyebab lain yang dapat menyebabkan gejala batuk ini. Di antaranya adalah penyakit asma. Bagi mereka yang menderita asma, mereka akan menderita sesak nafas dan disertai batuk. Kemudian penyakit paru obstruktif kronik atau obstruktif menahun atau kita sebut dengan PPOK. Gejala utamanya adalah batuk yang berkepanjangan. Kemudian rinitis alergi, misalnya alergi terhadap debu atau serbuk sari. Bagi mereka yang memiliki kamar tidak bersih, gorden yang tidak pernah diganti, atau sofa yang tidak pernah dicuci, maka mereka mudah mengalami alergi terhadap debu. Atau bagi mereka yang tinggal di pedesaan, di tempat yang banyak tumbuh bunga, pada beberapa orang akan alergi terhadap serbuk sari, sehingga dapat menyebabkan sesak dan juga batuk. Kemudian GERD, Gastroesophageal Reflux Disease. GERD ini merupakan asam lambung yang naik ke esofagus dan berkumpul di sana, sehingga dapat memicu batuk. Kemudian cairan dari hidung yang menetes ke tenggorokan juga dapat menyebabkan batuk. Merokok atau menggunakan tembakau dengan cara lain juga dapat menyebabkan batuk. Kemudian paparan debu, asap, serta bahan-bahan kimia lainnya juga dapat menyebabkan respon batuk pada saluran pernafasan kita. Biasanya, apabila kondisi mendasar atau penyebab ini dihilangkan, maka batuk akan berhenti dengan sendirinya. Jadi, pada beberapa kasus batuk kronis, batuk yang berkepanjangan membuat otot dada kejang secara terus-menerus dan akibatnya dapat menyebabkan komplikasi. Komplikasi buruk yang dapat saya katakan di sini adalah pneumotoraks. Jadi, pneumotoraks yang terjadi adalah secara spontan, di mana pneumotoraks ini merupakan terjadinya penimbunan udara di dalam pleura, yaitu dinding tipis antara paru-paru dan rongga dada, sehingga menghasilkan tekanan kuat dan membuat paru-paru kolaps atau paru-paru mengempes. Pada pengobatan Cina, batuk seperti mual dan muntah dianggap sebagai pemberontakan energi dari dalam tubuh ke arah atas. Seringkali itu adalah hasil dari patogen yang terdapat pada paru-paru. Terkadang, hal ini juga disebabkan oleh gejolak emosional yang mengganggu jaringan organ hati dan pasangannya, yaitu kantung empedu, di mana energi yang meningkat ke atas melukai paru-paru. Mungkin Anda bingung, ini adalah bahasa akupuntur. Anda tidak perlu memusingkan hal ini. Pada umumnya, kasus batuk yang sering saya jumpai di tempat praktek saya adalah common cold, orang awam menyebutnya masuk angin atau tidak enak badan, alergi, ISPA, infeksi saluran pernapasan, terutama bagian atas, dan banyak juga disebabkan oleh acid reflux atau GERD, Gastroesophageal Reflux Disease, di mana asam lambung yang terdorong ke atas dan berkumpul di esofagus juga dapat menyebabkan batuk. Kemudian, sekarang saya juga mendapatkan hasil yang memuaskan dengan menggabungkan terapi medis dan terapi akupuntur, di mana dengan melakukan terapi akupuntur, energi yang terdorong ke atas akan dinormalkan kembali ke bawah. Beberapa pasien juga mengatakan bahwa saluran pernapasan mereka terasa lebih lega. Dengan melakukan terapi ini, maka akan membantu membuka paru-paru untuk bernapas lebih leluasa, serta menghilangkan hal yang menyebabkan batuk. Lendir atau dahak sering dianggap penjahat yang menyebabkan batuk berkepanjangan atau batuk kronis.
Pada pengobatan China, dijelaskan bahwa bagaimana pola makan dan sistem pencernaan yang lemah dapat menyebabkan penumpukan dampness dan mucus dahak pada paru-paru, sehingga terjadi pemberontakan energi di dalam paru-paru yang menyebabkan Anda batuk. Pada umumnya, mengurangi dan menghilangkan lendir akan meringankan gejala batuk Anda. Di sini, saya menyarankan kepada Anda, semua pasien saya. Bagi Anda yang batuk berkepanjangan hingga 1 bulan, segeralah berkonsultasi dengan dokter spesialis paru-paru, karena tidak baik jika Anda mengkonsumsi obat berlebihan tanpa pengawasan dokter. Perlu Anda ingat bahwa video ini saya buat bukan untuk mengganti peran dokter dalam hal mendiagnosa, karena seperti yang saya sebutkan sebelumnya, batuk merupakan gejala, bukan penyakit. Penyakit yang sebenarnya adalah penyebab dari batuk itu sendiri, contohnya seperti penyakit kronis, alergi, dan sebagainya. Video ini tidak bisa mendiagnosa mengapa Anda batuk, tetapi bagaimana Anda menyikapi Anda. Anda dapat berkonsultasi dengan dokter kepercayaan Anda. Semoga informasi yang saya berikan ini dapat menambah wawasan Anda semua, dan di sini ada 2 video lagi. Semoga video ini dapat bermanfaat. Bagi Anda yang masih anak-anak, jika menonton video ini, Anda dapat share video ini kepada orang tua Anda atau kepada orang yang lebih dewasa. Semoga informasi yang saya berikan dapat Anda mengerti. Jika Anda menyukai channel kesehatan dan gaya hidup seperti ini, jangan lupa klik like di bawah ini, subscribe, dan share kepada teman-teman Anda. Sekian video saya pada kesempatan kali ini, sampai jumpa di video saya selanjutnya. Salam sahabat sehat, sehat-sehat dan sehat.